Telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor laran tomak. Hanesan baibain kalan ida-ne'e ita sei hasoru malu fila fali ho ha'u, Otélio Ota, iha oras ida-ne'e laran. Hanesan ita hatene, Timor-Leste ohin loron kontinua luta atu dezenvolve mundu futeból. Federasaun Futeból Timor-Leste, no mós asosiasaun futeból sira iha munisípiu, kada tinan sempre realiza eventu-eventu sira importante atu bele kontinua motiva foin-sa'e sira koñese mundu jornalizmu, no mós bele iha selesaun nasionál karik, bele hetan atleta futeból ne'ebé di'ak. Munisípiu Ermera hanesan munisípiu ida ne'ebé mós ativu halo jogu iha kada tinan. I tinan ida-ne'e, dala ida tan, munisípiu Ermera selebra kampiaun Kopa Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera daruak. I iha estúdiu mini ida-ne'e, ita iha ona prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, ne'ebé ami konvida espesiál mai iha estúdiu atu fahe netik informasaun kona-ba saida mak akontese ho Kopa tinan ida-ne'e, no mós oinsá retratu futeból iha munisípiu Ermera iha futuru. Iha ne'e, iha ona prezidente Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera, doutór Lomelino Salsinha. Kalan di'ak ba ita-boot. Kalan di'ak. Ya, benvindu ba estúdiu mini televizaun Timor Post live streaming. Di'ak, hanesan ha'u introdús tiha ona ba ita-nia telespetadór sira, munisípiu Ermera tinan ida-ne'e realiza tan Kopa ida ne'ebé favoritu tebes dezde fulan Maiu liubá. Ita bele fó took esplikasaun ba ita-nia telespetadór sira kona-ba oinsá lala'ok Kopa to'o loron ohin. Di'ak, obrigadu. Uluknanain hato'o agradese wa'in ba estúdiu Timor Post TV ne'ebé mak konvida asosiasaun mai atividade kampeonatu futeból iha munisípiu Ermera. Ita hotu hatene katak futeból hanesan atividade desportiva ida ne'ebé maka koñesidu iha mundu. Iha Timor, futeból, tantu husi labarik, joven, ferik, katuas, mós koñese futeból. Ita iha faze tolu, iha tempu portugés, ema koñese futeból. Iha tempu Indonézia, povu Timor mós koñese futeból. I mai iha ita ukun-an ne'e, ita hakarak hametin liután futeból iha povu Timor-Leste nia fuan. Tanba ida-ne'e maka liuhosi organizasaun Federasaun Futeból Timor-Leste nia ramu Asosiasaun Futeból iha munisípiu. Ami-nia programa oinsá maka atu bele hala'o atividade kampeonatu futeból iha munisípiu. Para oinsá ita bele deskobre ita-nia juventude sira-nia kapasidade, ita bele deskobre juventude ninia hakarak, ita mós deskobre juventude ninia hanoin iha mundu futeból. Oke. Oinsá Kopa Ermera, atividade konsege estabelese mai iha oitavu finais, no mós tama iha semifinál. Iha buat lubuk ida maka ami haree katak entuziazmu ami-nia komunidade iha munisípiu Ermera ne'e aas tebetebes liuliu iha atividade desportivu futeból. Oke, ita hahú iha fulan Maiu liubá ho partisipante husi klube hira? Iha fulan Maiu liubá ita abertura, iha dia 20 de maio, ita abertura husi munisípiu Ermera iha klube 12. Ita mós konvida munisípiu viziñu, hanesan munisípiu Likisá iha klube tolu, i munisípiu Dili iha klube rua, no mós munisípiu Ataúro iha klube ida. Hamutuk klube 18 maka partisipa iha kampeonatu, iha eventu. Tinan ida-ne'e, se ita kompara ho tinan kotuk, totál klube tinan ida-ne'e barak liu ou menus? Iha tinan kotuk ita realiza, ita halo anúnsiu rejistrasaun ba klube ne'e iha 10 de'it. Ne'e 10 de'it. Iha klube ne'ebé iha munisípiu. Signifika tinan ida-ne'e aumenta sai, aumenta tan ualu, klube ualu. Sin, tinan ida-ne'e aumenta 18, ita haree katak antuziazmu ba ita-nia joven sira. Oke. Inisiativa saida maka halo asosiasaun munisípiu futeból munisípiu Ermera deside atu envolve munisípiu sira sai husi Ermera? Ya. I ami hakarak nia munisípiu ne'e koñesidu liu ba mundu futeból. Ami hakarak futeból iha munisípiu Likisá, munisípiu viziñu, Dili, munisípiu Ataúro. Sira mós bele partisipa iha eventu ne'e para ami bele haree katak diferensa entre juventude ne'ebé partisipa iha atividade futeból munisípiu seluk ne'e, iha diferensa ka lae. Mas durante ami la'o ne'e, ami haree katak partisipasaun juventude iha tebe bola ne'e hanesan de'it. Maibé se ita envolve munisípiu sira seluk, nia valór kompetisaun munisípiu Ermera la muda, husi loloos ne'e tenke internál de'it iha munisípiu Ermera, maibé tanba saida mak tenke konvida mós munisípiu Dili, Likisá ho Ataúro? Sin, ami hakarak konvida munisípiu viziñu tanba ita hakarak haree katak iha mudansa futeból ne'e iha kada munisípiu. Tanba ne'e mak ita haree katak iha munisípiu Ermera, iha klube hira maka agora daudaun preparasaun mós ba kompete iha Liga Futeból Timor-Leste ne'ebé tuirmai. Entaun, ami mós hakarak haree mós preparasaun husi ita-nia munisípiu viziñu. Oke. I sira, iha tempu ne'e mós haree sira-nia forsa oinsá klube sira ne'ebá nia atleta sira joga iha performa iha kampu. Saida maka ita konsege nota iha kontribuisaun ou partisipasaun husi munisípiu tolu ne'e? Husi munisípiu tolu ne'e sira-nia partisipasaun mak ida primeiru. Ita haree katak ho prezensa munisípiu viziñu ne'e bele anima ami-nia komunidade iha munisípiu ne'e primeiru. Segundu, Ermera, povu Ermera bele hatene ona katak afinál futeból ne'e atividade ida ke atrativu. Atrativu, sin, ya. Oke. I husi munisípiu tolu, husi liur, sira mós la sente iha problema bainhira sira tama iha kampu ou estádiu Ermera? Maioria adeptu sira husi munisípiu Ermera, Likisá, Dili, sira orgullu tebetebes. Sira dehan katak, ema dehan munisípiu Ermera ne'e ema la di'ak, mas ho atividade adeptu husi munisípiu Ermera barak maka apoiu munisípiu sira seluk, liuliu iha jogu futeból. I 30 komunidade barak mós iha komentáriu hanesan katak bainhira jogu komesa, Ermera kuaze totál. Depois de munisípiu, ezemplu, munisípiu Likisá, munisípiu Ataúro joga ho klube ne'ebé husi munisípiu Ermera. Ita haree adeptus ne'e barak maka apoiu husi munisípiu viziñu sira. Viziñu sira. Ne'e signifika saida katak sira apoia morál, apoia sira-nia espíritu para oinsá bele dezenvolve futeból. Sin, oke. Regra ne'ebé ita uza durante Kopa, ita uza regra rasik ou tenke banati tuir regra husi FFTL? Ita uza regra oin tolu. Ida, ita uza regras ne'ebé mak husi Federasaun Futeból Timor-Leste. Ida mós ita adopta regras ne'ebé mak husi Liga Futeból Timor-Leste. No mós, iha mós regras internál husi. Internál husi. Oke. Regra husi FFTL, por ezemplu, kona-ba regra árbitru de'it ka ou kona-ba regra saida? Husi federasaun, ita uza regras jadi kona-ba rejistrasaun de klube. Rejistrasaun de klube, ya. Agora, husi liga, ita uza sistema de jogu iha kampu ne'e, oras hira, minutu hira, regras ita. Oke. Ita regra nasionál. Sin. Oke. Inklui árbitru sira mós ita bolu direta husi árbitru nasionál? Sin, árbitru, ami promove ami-nia árbitru husi munisípiu rasik, hamutuk 76. Sira tuir tiha ona formasaun? Sira tuir ona formasaun, no hetan ona sertifikadu. Balu grau D, balu grau C, balu agora iha grau D. Oke. Signifika durante Kopa ne'e árbitru internál Ermera mós envolve iha árbitru durante joga. Sin, maioria ami uza árbitru lokál iha munisípiu. Maibé maioria, ami husi nafatin apoia tékniku husi árbitru nasionál liuhusi federasaun para atu bele asegura neutralidade iha atividade. Oke, i árbitru husi Ermera, nia mós kaer pozisaun árbitru prinsipál? Ou nia árbitru liña de'it? Sin, iha ne'ebá iha ita uza árbitru haat, ida árbitru sentrál, ida liña rua, i depois só árbitru VAR. Oke, oke. Oke. I durante jogu, ita haree, kuaze ita bele dehan katak maioria la iha problema ho árbitru, se ita haree maioria, em jeralmente desde inísiu to'o semana kotuk? Sin, ita haree katak durante atividade husi faze apuramentu, mai to'o finais, ita haree iha árbitru uza sistema ne'ebé maka sira hetan informasaun. Maibé la signifika katak ne'e grave, lae. Maibé hanesan ita haree katak iha klube balu lamentasaun, mas ne'e iha futeból ne'e ema barak bele ko'alia. Maibé kuandu aplika iha laran, ne'e tuir sistema ne'ebé mak regras ne'ebé mak iha. Signifika árbitru mak iha podér tomak atu deside loos ka sala. Sin. Karik dehan katak nia ema umanu dala ruma bele halo erru ida iha ne'ebá. Saida mak asosiasaun futeból nia papél atu bele asegura katak jogu la'o di'ak no árbitru mós bele seguru iha kampu laran? Asosiasaun la mesak. Asosiasaun husu apoiu husi komunidade. Ne'e primeiru. Segundu, husi autoridade lokál, autoridade munisípiu, liuliu parte seguransa mós. Seguransa, sin, ya. Para asegura durante kampeonatu ne'e la'o. Agora, kona-ba árbitru, ami sempre kolabora ho sira, regras ne'ebé mak iha. I sira tenke ser tuir. Tanba ami mós kria ekipa ida, observadór ba árbitru sira. Sin, sin. Depois de durante 45 horas iha faze primeiru jogu. Depois de tama iha babak kedua. Sira-ne'e bá ona iha fatin ida khusus ba sira para atu bele korrije malu. Korrije malu, observadór, árbitru ne'e korrije sira dehan ohin ida-ne'e sala. Ó tenke halo hanesan ne'e, tanba ne'ebá la di'ak, hanesan ne'e. Árbitru sira mak sira korrije malu. Ne'e internál, internál sira-nian, oke. Sein intervensaun husi asosiasaun. Oke, sira halo evaluasaun rasik. Evaluasaun rasik. Ya, oke. Oke. I durante jogu, saida mak asosiasaun nota kona-ba performa atleta sira? Husi ita-nian rasik, husi Dili, husi Likisá, no mós husi Ataúro. Hanesan prezidente asosiasaun sente orgullu uitoan. Orgullu uitoan tanba ami hanoin dehan futeból ne'e iha nasionál de'it. Ema iha Dili de'it mak hatene futeból. Mas depois de realiza tiha kampeonatu ne'e, ami haree katak ami-nia atleta barak iha área rurál ne'e barak tebetebes. Iha talentu. Jogu mesak di'ak de'it. Sin, ya. Ami haree, ami hetan komentáriu uitoan husi klube sira ne'ebé mak husi viziñu. Oke. Afinál, munisípiu Ermera mós, atletas ba futeból ne'e mesak di'ak de'it. Sin, sin. Karik tanba oportunidade atu selebra kompetisaun sira-ne'e mak ladún, ou karik sira mak ladún hetan informasaun karik atu envolve iha futeból? Sin. Ya. Ida-ne'e maka presiza hotu-hotu nia hanoin para oinsá preparasaun ba oin ne'e hotu. Sin, ya. Por ezemplu, durante Kopa ne'e, iha kala atleta balu tama tiha ona selesaun 16 ou selesaun nasionál sira seluk, i konsege hamutuk ho sira seluk kompete iha internasionál? Sin, ha'u haree katak ami iha rejistrasaun jogadór, i ami kontrola sira. Oke. Sira-nia paradeiru ne'e iha ne'ebé. Mas ternyata ami haree katak iha jogadór ne'ebé mak partisipa iha Kopa Asosiasaun ne'e, hetan mós selesaun iha nasionál. Iha nasionál, oke. Hetan mós selesaun nasionál. I balu foin lalais ne'e mós bá tuir hotu iha jogu be AFF U16. Sin, sin. I ha'u rasik haree katak sira obrigadu tanba ho atividade kampeonatu ne'e, sira mós bele hetan performance di'ak atu partisipa iha internasionál. Oke. I baibain kuandu selesaun, sira selesiona atleta husi Ermera, ne'e koordena ho Asosiasaun Futeból Ermera ou FFTL diretamente foti de'it, sein informasaun? Ami iha tinan kotuk hetan kontaktu husi sira treinadór nasionál, para oinsá sira bele mai haree selesaun ba jogadór sira. Mas agora ida-ne'e, ami mós konvida ona sira husi selesaun nasionál, treinadór selesaun nasionál, atu mai partisipa iha jogu Kopa MEPA, asiste diretu. Asiste diretu, para oinsá sira bele foti jogadór. I oinsá reasaun husi treinadór nasionál, bainhira sira asiste? Sira aseita 100%, i agora daudaun iha finál, no mós iha ba terseiru lugár ne'e sira sei, sei marka prezensa. Oke, oke. Oke. Ita bele konta took agora iha etapa finál, semifinál tiha ona. Klube hira mak konsege tama iha semifinál i hira mak agora prepara atu ba finál? Iha semifinál ne'e iha klubu ualu. Ualu, sin. Depois de klubu ualu ne'e joga, joga hotu, sai. I agora, husi klubu husi Ermera, sin, ida de'it. Ida de'it mak tama iha tama finál. Finál. Oh. No klubu tolu seluk mai husi munisípiu Likisá ho munisípiu Dili. Oh, Likisá, munisípiu Dili. Mós munisípiu Ataúro. Ba Ermera rasik sente oinsá, bainhira munisípiu tolu mak tama to'o finál? Ha'u haree katak ha'u mós dala ruma, ami-nia adeptu sira dehan ona. Ai, pá, nusá maka ita-nia klubu husi Ermera rasik labele tama to'o finál, maibé klubu husi fatin seluk bele tama. Sira barak usa. Sin. Entaun, ida-ne'e sai hanesan motivasaun ida. Sin, sin. Tanba sira barak dehan hanesan ne'e. Tasa ne'e tuir loos iha munisípiu Ermera mak bele foti. Mak foti, sin, sin, ya. Maibé tasa ne'e tenke ser lori sai. Sin. Tanba ne'e maka ami hakarak haree katak, ami hanoin hela katak se wainhira maka tasa ne'e foti sai, maka tinan oin sei realiza fali Kopa mós. Tenke lori fali, konvida nafatin sira mai. I tenke luta para lori tama fali mai. Lori tama. Oke, bele hatene klube hira, klube nia naran, ida ne'ebé tama finál? Klube ne'ebé agora tama finál, sin, maka klubu Café, FC Café. FC Café. No mós FC Leopard husi munisípiu Likisá. FC Leopard husi munisípiu, primeiru lugár. Ba segundu lugár? Ba terseiru lugár. Oh, terseiru lugár, ya, terseiru lugár ne'e klubu FC Ataúro. Ataúro. Ho FC Leopard, ne'e husi Dili. Oke, husi Dili. Entaun, saida mak agora komisaun prepara? Asosiasaun prepara atu bele selebra finál? Agora daudaun tanba ami haree katak ita selebra finál ne'e, ami hakarak iha eventu nasionál. Oke. Eventu nasionál ne'ebé ami planu ona, i asenta ona programa federasaun nian, oke, sei realiza iha dia 30 de agosto. Dia 30 de agosto. Ne'e loron konsulta populár. Konsulta populár, sin. Entaun, ita mós realiza finál ba jogu para futeból ne'e ba ema hotu. Oke, ba komemorasaun ba, sin, vitória ne'ebé maka ita-nia povu sira. Oke, entaun, semifinál, finál ba terseiru lugár? Terseiru lugár sei realiza iha dia 28. Dia 28, de agosto. Oke. Iha preparasaun espesiál ba finál, por ezemplu, konvida bainaka balun husi FFTL ou husi munisípiu viziñu sira? Sin, ami prepara ona konvite atu konvida diresaun husi federasaun, no mós Liga Futeból Timor-Leste, ya, no mós Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu, oke, oke, autoridade munisípiu. Oke. I saida mak Asosiasaun Futeból prepara atu apresia klube sira ne'ebé mak manán ou jogadór sira ne'ebé mak joga di'ak ou prémiu saida de'it mak ita prepara? I ami agora daudaun, ami prepara hela prémiu, liuliu ba primeiru lugár, oke, segundu lugár, terseiru lugár, no kuartu lugár. Oke. No mós ami prepara prémiu ba mellór jogadór, no mós mellór markadór. Markadór, oke. Maibé agora, foin lalais, ami hanoin katak ami hasai ona eventu ne'e ba ona iha potênsia ne'e sa'e. Entaun ami bá kontaktu ho, oke, kompañia ida Indonézia. Oke. Nia atu prepara tasa rotativa ida ba asosiasaun. Oke. Ho ninia klasifikasaun ne'ebé mak kualidade. Kualidade. Tasa rotativa ne'e primeira vez tinan ida-ne'e ou tinan kotuk mós iha tasa rotativa? Tasa rotativa ne'e ami realiza tiha tinan kotuk. Tinan kotuk iha tiha ona, maibé, oke, tanba ami haree katak futeból ne'e tinan-tinan sempre, sin, sin, sa'e, sin, entaun tinan ne'e ami prepara tasa rotativa ne'ebé maka, di'ak, kualidade di'ak. Ida-ne'e sei defende tinan-tinan uza ida-ne'e de'it ou sei halo tan mudansa ba tasa? Tinan-tinan sei uza nafatin ida-ne'e. Sei uza nafatin ida-ne'e. Sai hanesan, oke, rotativa ida ba. Oke. Sira iha asosiasaun. Oke. Durante eventu ne'e desde maiu to'o agora, asosiasaun munisípiu hetan suporta husi sé de'it? Ami hetan apoiu husi emprezáriu nasionál balu. Oke. Hanesan Sacomtel, Grupu Sacom, no mós kompañia lokál iha munisípiu Ermera. Oke. I ho objetivu ida katak ami hakarak husu sira-ninia Kontribuisaun la'ós finansa maibé, sin, husu mós sira-nia hanoin oinsá mak atu partisipasaun iha, oke, futeból. Oke. Sin. Maioria husi ita-nia patrosíniu sira-ne'e konkorda atu suporta desde inísiu to'o agora? Sira desde inísiu sira, oke, suporta ami, hanesan bee, materiál ba futeból nian, oke, no mós ba árbitru sira. Oke. I sira tau nafatin esperansa ba asosiasaun tanba, oke, ita konsege realiza eventu ida ne'ebé maka, oke, atrai ema barak, oke, ninia partisipasaun. Oke, i sira mós karik ita konvida sira para mai iha loron finál para asiste direta finál, ida-ne'e, Kopa ne'e, ya. Ida-ne'e obrigasaun, ami tenke agradese ba sira-nia, ya, tulun, apoia ba atividade ne'e. Oke. I se tinan oin ita iha target oinsá, ita sei aumenta númeru klube ou aumenta munisípiu viziñu para bele partisipa? I ami hanoin ona tanba ita ne'e nasaun ona. Futeból tenke ser, ya, avansa, tenke ser la'o ba oin. Ami hanoin ona atu oinsá klube sira ne'ebé mak partisipa iha tinan ida-ne'e. Ya. Tinan oin mai sira tenke ser avansa, hakat ba oin. Kontinua, sin. Sira tenke ser tuir rekizitus ne'ebé maka, oke, husi liga nian, husi, oke, federasaun nian. Katak tenke ser halo rejistrasaun nian. Ya. Notariadu, oke, sira tenke prepara sira-nia sede, prepara jogadór ne'e ho di'ak. Oke. Depois, se wainhira ida-ne'e ita prepara hotu ona, mak ita bele tama ona iha indústria bola. Indústria bola, sin. Ha'u hakarak husu buat ida. Durante jogu, ita-boot sira uza estádiu Café Gleno. Ema bele tama asiste jogu ho livre, ho free, ou iha kobransa ba adeptu sira? Agora daudaun ami sei loke ba públiku gratuita. I ami hanoin tiha ona, oinsá mak ba futuru, konsulta ho autoridade munisípiu. Oke. No mós ho parte, sin, Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, para, sin, oinsá kria lei, oke, internál ida, lei orgániku ida, para, oke, oinsá atu bele kontrola, oke, liuliu iha munisípiu ne'e para, oke, ami bele fiar ba, sin, sin, instituisaun CCD iha munisípiu, oke, no mós asosiasaun para atu bele halo karcis, karcis, sin, para bele halo kobransa. Oke. I depois maibé tenke ser tuir lei. Sin. Para oinsá bele motiva fila fali, sin, ita-nia emprezáriu sira, loos, ne'ebé maka hakarak envolve an iha indústria bola ne'e. Loos. Para sira bele investe iha klube, depois sira bele hetan fali benefísiu sira ba para, sin, eventu ne'e bele la'o. Ya, tanba oinsá mós asosiasaun futeból presiza fundus para bele halo manutensaun ou selu ema sira maka servisu ba kontrola ita kondisaun iha kampu laran. Sin, ya, ida-ne'e maka tarjetu ba asosiasaun. Ya. Depois de ezisténsia asosiasaun futeból iha munisípiu, ami hanoin ona. Sin. Oinsá mak atu bele primeiru lori bola ba baze. Ya. Depois de lori bola ba baze, ita hanoin ona oinsá mak dezenvolve futeból, ya, iha munisípiu. Depois ita dezenvolve tiha mak ita foin tama iha indústria bola. Tama ona indústria bola, ita hanoin katak ba futuru tenke ser iha ona komersializasaun iha, sin, futuru. Ya. Depois kona-ba futuru, ha'u mós hakarak hatene took kona-ba, hafoin de Kopa dala rua ida-ne'e. Saida mak asosiasaun nia tarjetu ba futeból iha Ermera, iha futuru? Tarjetu primeiru, asosiasaun hakarak haree futeból Ermera oan joga iha nasionál. Oke. Liuliu eventu internasionál. Ida-ne'e primeiru. Segundu, futeból sai hanesan edukasaun ida ba ita-nia joven sira. Oke. Duké tempu para soe de'it, ya, entaun di'ak liu, liuhusi futeból, ya, bele prepara an di'ak, prepara an di'ak, ya, treinu, prepara mentál ne'ebé mak di'ak, para futuru ba oin ne'e. Ya. Ya. Sai di'ak. Oke. Se ita haree husi estrutura ezisténsia organizasaun, asosiasaun ne'e iha de'it munisípiu, ou mós harii iha kada sub munisípiu sira, subdistritu sira? Asosiasaun, ita haree katak estruturál husi federasaun futeból, mai nia ramu mai nia asosiasaun. Asosiasaun, ya. Para depois agora asosiasaun, sin, nia tenke ser iha nia ramu nia postu administrativu sira, hanesan, oke, focal point. Oinsá, oke, sira bele hato'o mensajen ba ita-nia joven sira área, oke, rurál, kona-ba mudansa futeból iha mundu. Oke. Ba ita-nia maluk sira. Nia focal point de'it ou kompletu estrutura hanesan mós asaun iha munisípiu? Ezemplu hanesan, por ezemplu, atividade desportu iha komunidade, oke, baze, nia bele sai hanesan matadalan. Oke. Para oinsá asosiasaun bele haklaken. Oke. Bele fasilita asosiasaun bele bá haklaken. Oke. Kona-ba lei, regras, i oinsá mak bele harii klube, oke, i oinsá mak bele realiza, oke, kampeonatu. Oke. I kona-ba fasilidade kampu. Agora ita iha de'it Estádiu Café Gleno. Iha planu atu halo tan kampu-kampu simples sira iha fatin-fatin balu? Ami hamutuk governu lokál, liuliu autoridade munisípiu, hanoin hela para oinsá atu bele buka kampu alternativu. Maibé ne'e prosesu ne'e sei la'o. Oke. Mas presiza tanba iha futuru sei mosu tan klube-klube barak. Importante, ya, ya, tebes tanba futeból ne'e la'ós ohin de'it, maibé futeból ne'e aban no bainrua. Oke. Futuru mai. Oke. Se kona-ba formasaun ba jogadór, ou formasaun ba treinadór, formasaun ba árbitru, oinsá iha futuru munisípiu bele organiza ida-ne'e? Ida-ne'e importante tebes. Tanba ami, depois de ami simu ona knaar hanesan asosiasaun, ami etapa primeiru mak oinsá prepara uluk ami-nia an. Liuliu fó formasaun ba treinadór, ya, no mós fó formasaun ba árbitru, para oinsá sira bele prepara sira-nia performance ne'e di'ak para oinsá bele, oke, ita realiza kampeonatu. Ami ida-ne'e sei kontinuasaun. Oke. Ba futuru. Mas ho árbitru ne'ebé mak agora iha, ita bele dehan katak ekilíbriu ona ka lae ho klube sira iha Ermera? Para bele lidera jogu. Di'ak. Kona-ba árbitru, iha etapa uitoan. Sin. Primeiru ita fó sertifikadu D. Para objetivu nia tun partisipa iha, oke, kampu. Depois de ne'e, ita haree katak nia kapasidade ne'e iha, intelektuál ne'e iha para bele lidera jogu. Entaun, ita fó formasaun ne'e para atu hetan sertifikadu C. C, oke. Depois de C, ita haree katak nia bele lidera jogu kampeonatu ruma, ho kapasidade ne'ebé mak di'ak, oke, neutralidade, ita hasai ba D, oh, B. B. Depois de B, bele bá to'o A. Mas ita, oke, orgullu tanba agora daudaun ita-nia árbitru timoroan hetan konfiansa ona husi, ya, AFF, AFC, para bele lidera jogu sira iha a nivel internasionál. Oke. Se iha Ermera rasik agora iha nivel, husi árbitru sira ne'ebé ohin ita temi, iha nivel ida ne'ebé, D ou C? Iha Ermera iha D uitoan. Oke. Maibé agora sira balu hetan ona C. C mak barak. Maibé agora daudaun ita hetan kontaktu husi árbitru nasionál atu prepara tan sira na'in-haat ida atu treinu atu sai para lidera jogu. Ba Liga Nasionál? Liga Nasionál, oke, no mós Liga Internasionál. I no mós hasai tan nia level ba C. C. C ou C ba B. Oke, B. Oke. Oke. I karik Ermera aumenta duni kampu, fundus atu bele harii tan kampu ida-ne'e husi ne'ebé? Ita haree katak Ermera ne'e iha mós emprezáriu sira ne'ebé, sin, munisípiu. Ita sei kolabora nafatin, ya, sira, oinsá mak atu bele muda sira-nia hanoin para atu investe iha futeból. So, bainhira sira sei investe, emprezáriu sira investe iha, sin, futeból, maka ita bele ko'alia ona kona-ba komersializasaun, sin, futeból. Maibé ita haree katak ami rona informasaun katak husi prezidente FC Café komesa tenta ona para atu harii stadion mini internasionál, oke, iha ne'ebá. Oke. Jadi mehi hela. Ya. Iha tempu ruma bele konvida nia mai para. Loos. Tanba Ermera fatin estratéjiku, besik kapitál Dili, sin, depois bele, klima ne'ebé mak, sin, bele fasilita movimentu adeptu sira barak ba iha ne'ebá. Se ita ko'alia kona-ba adeptus mós, iha sosializasaun ou edukasaun espesiál ka lae kona-ba oinsá asiste bola iha kampu? Ita haree katak adeptu sira bá asiste jogu ne'ebé mak la'o, sira mós hakarak aprende. Sira mós hakarak aprende, hakarak koñese di'ak liután futeból. Tanba futeból tinan sempre muda. Tanba ne'e maka presiza ho eventu hanesan ne'e, partisipasaun sira-nian para sira bele haree katak, oh, afinál, jogu sira internasionál ne'e, ya, la'o terrenu sira na'in. Ya. Oke. Oinsá reasaun husi autoridade lokál durante jogu Kopa ida-ne'e, no mós ba futuru? Ami haree katak depois de abertura jogu, ami sente orgullu boot tanba prezidente autoridade deklara katak kona-ba desportu futeból iha munisípiu Ermera, ha'u apoia ita-boot sira 100% plus. Oke. Oke. Ami sente hanesan agradese. Agradese. Maibé realidade, nia suporta asosiasaun durante Kopa? Sin, nia apoia morál mai atividade. I ba futuru, iha netik liafuan ruma husi ita-nia prezidente autoridade, saida mak nia bele halo atu ajuda asosiasaun dezenvolve bola iha ne'ebá? Ba futuru, ami-nia hanoin katak se bele prezidente autoridade munisípiu atu bele haree liuliu ita tenke ser realiza kampeonatu taça rotativa ida iha autoridade munisípiu. Para oinsá, hanesan ezemplu, Kopa Asosiasaun la'o, depois ne'e labele para. Joga ne'e. Signifika iha Kopa ida ketak tiha husi asosiasaun nian? Sin. Oke. Para ita bele iha promove ita-nia jogadór. Sin. I futeból labele ohin, finál hotu ita simu ona taça hotu ona. Hein fali tinan oin. Hein fali tinan. Oke, labele, oke. Entaun tenke ser, depois ida-ne'e hotu ita tama kedas nia atividade sira para futeból ne'e kontinua la'o, i ita prevene ita-nia joven sira labele monu ba iha buat ne'ebé mak negativu. Loos. I autoridade munisípiu konkorda atu se bele karik sira selebra Kopa ida ketak? Sin, autoridade 100%, nia ema futebolista ida, nia prontu para apoia. Oinsá komunidade sira iha Ermera, sira haree eventu bola tinan ida-ne'e, no mós bola rasik iha futuru, oinsá ita lee husi sira-nia espresaun karik iha kampu laran ou mós iha vizita sira? Sira hotu haree katak depois de asosiasaun realiza Kopa ida-ne'e, ita haree katak sira-nia entuziazmu ne'e katak futeból komesa la'o ona iha Timor, maibé hahú husi munisípiu Ermera. Loos, ya. Ida-ne'e mak sira hotu orgullu. Oke. I ohin mós rona ita ko'alia kona-ba bola ba suku ou bola ba, ne'e programa ida ketak? Ida-ne'e hanesan programa kompromisu. Kompromisu ne'ebé maka asosiasaun rasik halo federasaun katak agora daudaun ita-nia komunidade iha área rurál moris iha situasaun ida ke la animativu. Sin. Ita-nia komunidade iha baze presiza animasaun. Loos. Tantu múzika, tantu atividade desportiva. Se wainhira buat sira-ne'e ita la halo, maka sira bele hanoin ne'e la dezenvolve. Entaun bele impaktu ne'e bele ema moras, impaktu ne'e krime bele sa'e. Entaun oinsá mak ita bele halo atividade katak lori bola ba baze, por ezemplu, ita bá haree ita-nia alin sira joga, halimar, ezersísiu bola, ita tun ne'e ita ko'alia ba sira kona-ba bola. Oinsá hahú husi fatin ne'e ba futuru. Entaun ita entrega bola ida ba sira para oinsá bele anima sira. I ida-ne'e komesa tiha ona? Ami konsege komesa ona iha postu administrativu, mas área ne'ebé mak rurál. Oke, i sei la'o ba suku hotu-hotu? Ami sei la'o ba suku sira. I bola sira-ne'e mai husi sponsor, bola husi asosiasaun rasik? Bola sira-ne'e balu mai husi sponsor, i balu mai husi federasaun rasik. Oke. Nia target saida loos husi programa ida-ne'e? Ya. Ami-nia target mak ne'e, wainhira ami fó bola ba ita-nia komunidade, i ami sei hein sira-nia prezensa iha kampu. Oke, oke. Depois imi treinu, imi sei mai hatudu iha kampu ne'ebé mak ami hein. Oke. Por ezemplu, sira ne'ebé mak hetan tiha ona, iha karik sinál ona katak sira sei harii klube ida hanesan ne'e ou? Ida-ne'e maka agora daudaun ita haree katak iha Ermera klube sira ne'ebé maka kampu laiha. Balu kampu laiha. Sira uza mota laran ne'e tuir tempu. Mas to'o sira mai hatudu iha kampu. Oke. Sira rekoñese ne'e. Rekoñese di'ak. Se ita haree fali ba treinadór. Ohin ita ko'alia kona-ba árbitru, iha Ermera iha tiha ona ema na'in hira kedas iha ne'ebá. Kona-ba treinadór, iha ona sertifikasaun ruma ba treinadór, ema Ermera oan? Iha Ermera, ita treinadór iha 15, iha feto rua. Oke. I mane 13. Ne'e mós partisipa ona formasaun treinadór? Sira partisipa ona iha formasaun ba treinadór, maibé iha na'in haat hetan ona grau B. Grau B. Promosaun ba iha grau B. Oh, ne'e feto iha ou mane? Rua. Oke. Mane 13. Oke. Mane 13. Ida ne'ebé hetan grau B, mesak mane de'it? Grau B ne'e mesak mane de'it. Oke, sira, agora ita prepara ba. Oke, sira bele lidera jogu iha Dili, iha nasionál? Ita prepara ba futuru. Oke. Se wainhira iha Liga Futeból Timor-Leste. Presiza karik? Presiza, oke, tanba tenke ser tuir kritériu ne'ebé mak iha. Loos, ema ne'ebé mak kaer klubu. Treinadór ne'ebé fó treinu ba, loos, jogadór sira tenke ser hetan sertifikadu. Oke. Se lae labele. Se lae ita hanorin eduka ita-nia alin sira la tuir regras. Oke. Oke. Ita mós haree kona-ba iha Timor mós agora iha kompetisaun jogu ba femininu. Femininu. Iha Ermera mós sempre partisipa jogu femininu? Ermera iha klubu rua. Oke. Klubu feminina husi FCKV, no klubu feminina husi USL. USL, oke. USL FC. Sira rasik mai husu mai ami, diresaun asosiasaun atu rekomenda sira partisipa iha, oke, klase feminina ne'ebé mak sira realiza iha tempu. Agora sira partisipa hela ou seidauk? I agora daudaun sira preparasaun hela para, oke, partisipa eventu. Oke, ita hanoin katak feto iha ne'ebá mós iha poténsia boot ba jogu femininu? Sin, iha mundu futeból, uluk ne'e ita hanoin mane de'it. Sin. Mas depois de partisipasaun feto iha futeból, ita haree futeból ne'e avansadu liu. Sin. Tanba mane bele joga i feto mós bele joga. Wainhira feto joga ne'e mak ita sente hanesan futeból ne'e furak liu. Ya. Sin. Oke. Kona-ba atleta sira bola nian, prezidente karik hanoin atu, por ezemplu, forma klube ida ne'ebé mai husi ema ne'ebé atleta di'ak de'it. Ita bele dehan klube unggul ida ba Ermera. Sin. Iha planu ruma hanesan ne'e? Sin, ne'e tama iha planu asosiasaun nian tanba ita realiza kampeonatu ne'e atu halo selesaun mai ita-nia jogadór ne'ebé mak kualifikadu. Bele reprezenta munisípiu. Bele reprezenta munisípiu. Munisípiu, oke. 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 Signifika bele foti husi klube hirak ne'ebé durante ne'e mosu tiha ona, Sin. atleta ida ka rua ne'ebé joga di'ak, depois tau hamutuk iha fatin ida. Sin, ami sei foti jogadór husi klube sira ne'ebé mak mai partisipa. Ida-ne'e hahú tiha ona ou iha ona hanoin atu bele halo selesaun ketak ida? Agora tama ona iha lista asosiasaun. Oke. Ami komesa konsege rekolla ona be selesaun ba jogadór. Oke, signifika durante jogu, asosiasaun iha ema observa jogadór sira-ne'e, sin, anota tiha ona. Ami ekipa ida ba observadór hodi halo selesaun ba jogadór munisípiu nian. Ida-ne'e fó-hatene ona sira ou depois mak sei anunsia iha kalan, Depois de joga remata, ami sei halo karta konvite ba jogadór sira mai partisipa iha teknikal meeting hodi preparasaun. Oke. Ne'e rezultadu husi jogu Kopa ida-ne'e, depois sira sai tiha ona selesaun ba munisípiu Ermera. I iha kedas ona planu, por ezemplu, sei konvida treinadór husi ne'ebé mak sei kaer sira, prepara sira? Agora daudaun asosiasaun iha treinadór rasik. Uza treinadór rasik. La konvida husi treinadór nasionál ou karik husi klube seluk iha Dili? Agora daudaun asosiasaun. Sei nafatin uza, oke, oke. Para treinamentu rasik. Ba kapasidade para bele treinu. Ba eventu primeiru tinan ida-ne'e, sira sei partisipa iha jogu saida? Tuir programa husi liga nian, oke, sei realiza mós Liga Feminina Timor-Leste. Oke. Futeból, ne'ebé Ermera mós prepara partisipa. Oke. Liga seluk, mane sira mak partisipa. Tinan ida-ne'e iha selesaun rasik ona. Se ha'u la sala, se la kleur tan iha Liga Futeból Timor-Leste, ou FFTL hanesan. Sin. Oke. I objetivu ida mós ba kampeonatu ida-ne'e atu prepara klube sira hodi sira ba preparasaun di'ak hodi partisipa iha terseira divizaun. Oke. Oke. Ohin ita ko'alia uitoan mós kona-ba problema, se ita haree em jerál, asosiasaun futeból Ermera enfrenta problema saida iha servisu ida-ne'e, prepara atleta, prepara fasilidade? Ami hasoru difikuldade mak liuliu kona-ba jogadór sira. Ita presiza jogadór ne'e, nia tenke ser hetan kontrolu ne'ebé mak di'ak. Ya. Liuliu tantu husi hahán, tantu mós husi nia atividade. I tanba balu joga tiha maibé sai iha liur la tama iha regras. Ezemplu, kalan la toba. Oke. Depois, fuma sigarru, ne'e impaktu liu. Tanba ida-ne'e mak ami hanoin katak Se karik ami-nia kapasidade finansa ne'e iha, ami bele hatama jogadór sira iha fatin ida. Preparasaun sira-ne'e iha. Oke. Para ita bele kontrola sira-nia saúde, sira-nia prezensa. Oke. Ida-ne'e iha karik iha emprezáriu timoroan ruma hakarak investe iha ne'e, iha preparasaun klube? Agora daudaun seidauk iha. Seidauk, oke. Seidauk iha, mas ha'u hanoin katak ba futuru tenke ser tau atensaun. Oke. Ha'u fó ezemplu ida katak foin lalais Timor-Leste joga hasoru Tailándia. Haree husi faze téknika ita mós maka'as. Oke. Faze tékniku ita iha, maibé ita lakon fíziku. Fíziku, oke. Sin, tanba ita-nian idade 13 anos, 14 anos ne'e ema sei ki'ikoan. Ki'ikoan hela, maibé ema nian ne'e 13 anos, 14 anos ne'e ema mesak. Fíziku di'ak hotu, oke. Aas de'it. Oke. Memang ba oin ne'e atu halo selesaun ne'e presiza tau kritéria ida mós ba ema ninia postura tubuh. Postura tubuh, oke. Para ita bele hetan selesaun ida ne'ebé forte. Ohin ita mós ko'alia kona-ba autoridade seguransa. Oinsá sira-nia reasaun mós durante Copa? Autoridade seguransa kooperasaun di'ak tebes, oke. Liuliu Komandu PNTL Munisípiu Ermera sempre apoia ami durante atividade ne'e joga. Maibé iha mós regras. Asosiasaun iha ninia ema rasik. Se karik ema, adeptus ruma sees husi regras, entaun ami rasik sei bá kaer nia, akalma nia. Depois de nia la tuir, ka nia halo krime ruma, ami rasik sei entrega nia, kaer nia entrega ba parte seguransa. Bele ba seguransa. Parte seguransa la direta ba kaer atua sira. Oke. Maibé ami rasik, ami-nia seguransa, atua uluk, rasik maka kaer sira entrega ba. Durante Copa, ida-ne'e halo ona, halo tiha ona? De vez em quando ami halo. Oke. Maibé maioria suporta hotu atividade. Pois autoridade seguransa la halo sira-nia atuasaun mes-mesak, sempre koordena ho asosiasaun. Sin. Oke. Autoridade seguransa sempre koopera hamutuk, liuliu ba aktus ne'ebé mak krime. Oke. Entaun ami entrega ba sira hotu. Oke. Desde inísiu to'o agora seidauk iha asidente ida ne'ebé depois prejudika ema ida bele tama iha sela polísia, seidauk iha kazu, kazu. Akontese dala ida iha tama iha oitavu finais. Oke. FC Vila Tauru hasoru FC Nazaré. Maibé iha adeptus balu ke asaun krime. Maibé depois de polísia intervein, oke. Intervein. Bá tama iha sela, depois 72 horas, fila fali. Fila fali. Ita de'it problema labele. Oke. Pihak ketiga labele. I depois de ne'e la iha ona, ida-ne'e la iha, la iha ona kontinuasaun. Selesaun mutu di'ak. Oke. Preparasaun ba finál, saida mak ita prepara ba finál agora? Preparasaun ba finál, haree katak ami presiza kolabora ho parte hotu, liuliu parte saúde, médiku, liuliu husi Cruz Vermelha, sira bele apoia ami para asegura. Oke. Se ita rasik, por ezemplu, prezidente rasik mak haree, se ita bele halo prediksi, klube ne'ebé mak sei sai klube ne'ebé forte iha finál? Hanesan prezidente asosiasaun, mahon ba klube sira hotu iha kampeonatu ida-ne'e. Mas hanesan prezidente Ermera, ha'u sempre dehan katak klube Ermera tenke ser neutral. Maibé hanesan prezidente, tenke ser neutral iha. Ba sira hotu. Ba sira. Oke. Oke, maibé hanesan Ermera, ita espera katak se bele FC Café Ermera mak manán. Tenke ser manán. Oke. Ne'e depende husi treinadór sira, husi prezidente FC, no mós jogadór sira. Se karik klube husi Ermera mak la manán, agradese, tanba bele mós anima ami-nia komunidade munisípiu Ermera. Maibé tinan oin Ermera tenke ser manán. Se la manán, ya tenke laran luak husik tasa rotativu ba munisípiu tolu ne'e. Sin. Ita luta fali ba tinan oin atu bele dada fila fali tasa ne'e. Kemenangan masih tertunda. Oke. Iha selebrasaun finál, ne'e serimónia loloos ne'e oinsá? Serimónia loloos ne'e ami sei halo pawai ida. Oke. Pawai ida, depois sira husi ami koordena ho CES para bele lori tasa ne'e husi drum band. Oke. I depois de ne'e sei animasaun husi artista sira. Oke, pawai hale'u de'it sidade Gleno? Iya, sidade Gleno. Oke. Acara seluk, atividade seluk? Atividade seluk tanba iha ne'ebá, iha momentu ne'e iha mós loron Konsulta populár. Populár. Oke. I oportunidade ne'e prezidente autoridade ou diresaun federasaun bele hato'o netik mensajen ruma ba ita-nia komunidade. I no mós bele iha reflesaun uitoan kona-ba autodeterminasaun iha 30 de agostu, mai to'o ohin loron, saida mak akontese, saida mak povu sente ona, para bele sai hanesan esperansa ida hodi. I taxa sira-ne'e sei atribui iha momentu dia 30 de agostu. Sin, taxa. Oke. I buat hotu kompleta tiha ona, taxa ho prémiu-prémiu sira seluk? Sin, agora ami prepara hela. Oke. Tanba ita dúvida bainhira buat la prepara, depois ita to'o finál, ema la konsege simu prémiu sira-ne'e, entaun ita sei sai problema. Tanba komisaun organizadora, liuliu Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera iha responsabilidade atu bele finaliza taxa tinan ida-ne'e ho di'ak no susesu. Ita iha lia-menon ikus ba ita-nia telespetadór sira iha Ermera no mós sira ne'ebé mak sempre asiste jogu taxa ou Copa Ermera ida-ne'e. Di'ak, ha'u-nia lia-menon mak ne'e, atu hato'o ba komunidade munisípiu Ermera, no Ermera oan sira ne'ebé mak iha Dili, iha munisípiu seluk. Se bele karik dia 30 de agostu, hakat liu ba ita-nia munisípiu, asiste netik jogu finál. Finál Copa Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera 2022 nian. Para oinsá bele sai hanesan motiva ita-nia komunidade. I bele fila mós esperansa katak ba futuru futeból sei la'o di'ak liután iha munisípiu Ermera. Oke. I mensajen ida mós ba FFTL. Ba federasaun, husi asosiasaun futeból, hakarak hato'o katak futeból labele ema ida rua nian de'it, i federasaun labele ema ida rua nian de'it, mas federasaun tenke ser ba timoroan hotu, i lori bola ba baze. Oke. Lori bola ba baze. Ya, ita espera inspirasaun husi Ermera bele iha loron ikus bele mós monu iha munisípiu sira hotu, inklui Rejiaun Espesiál Oekusi, atu lori bola to'o baze no halo mundu bola iha Timor-Leste koñesidu iha mundu, hanesan ema hotu hakarak. Ha'u-nia telespetadór sira, ita-nia programa talk show kali ne'e, oras ida nia laran remata tiha ona. Ita agradese ba Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera ne'ebé realiza tan Copa tinan ida-ne'e. I ita mós agradese tan ba autoridade, prezidente autoridade ho nia autoridade sira tomak suporta tebes programa sira-ne'e, inklui mós komunidade sira, no mós atleta sira, no liuliu sira mai husi munisípiu tolu, Dili, Ataúro, no mós Likisá. Ita espera Ermera sei sai sidade ida, no mós sei sai fatin sasukat ida ba bola iha Timor. Tanba ho sira-nia estádiu Café Gleno Ermera bele sai estádiu ida ne'ebé la'ós de'it ba jogadór sira iha nivel nasionál, ka jogu nasionál, maibé mós jogu munisípiu, maibé ba jogu nasionál, i mós esperansa bele selebra jogu internasionál iha estádiu ne'ebá. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, reprezenta ekipa produsaun kali ne'e, hato'o mós deskulpa karik iha buat ruma ladún kona ita-boot sira-nia laran. Ita sei hasoru malu fali iha programa seluk ho tópiku diferente. Oke. Obrigadu barak, sir. Obrigadu barak. Tá, foto lai. Aí, sim. Foto lai. Latan, latan.